Сибирьдегі федеральный округтың чиит кӱресчілері СССР-ның паза Россияның саблығ тренері Владимир Чарковтың хумартхызына чарылған турнирге пӱӱл пазох чыылысчалар. Иртчеткен чылның пу халғанҷы марии полча. Аннаңар пеер улуғ марығларға тимненіп алар ӱчӱн прайзы хынып килче. Тігі чыл мында тувинец, по-моему, харбасхан, точно пілбинчем, 65-те, по-моему, утыр салған ол. Анаң часхызын ол выигрывает первенство, вообще первенство России и чемпионат мира выигрывает. Вот, Чарковский турнирде харбасхан тувинец пала. Аннаңар ол пістің, тіпче, пу хайди показатель, мында кем харбасча, анда Россияда анаң можно хайди кӧріп аларға ол паланы. Владимир Чарковтың хумартхызына чарылған турнир Ағбандағы кӱрес туразында 10 часта пасталча. Пӱӱнгі кӱнде мында араласарға Новосибирск, Кемерово областарындағы, Хызылчар крайындағы командалар килгеннер. Соонаң хонҷых Тыва прай кӱресчілерін ағылар. Олимп сыйына турысхан саблығ кӱресчібіс Сергей Карамчаковтың марии ӧӧнінде улуғларға кӧрілген полза, Владимир Чарковтың хумартхызына чарылған турнирде чииттер устарын читірчелер. Аннаңар кӱресчілер удур-тӧдір чахсы таныстар. Марығ хазыр парарына пірдее ікінҷілес чоғыл.